o se muri mapupu o ako sirisile fo le akale ya kaleo ko inga le se i pe o ko vai Elvis yang ko inga le lang mas o lang kalengi o musika ko inga le ngoka a longa so fuanga ko le o le kikala pengo ko maua ko inga le long so fuanga nga makamaya fanga umana ko ingo mai ile malosi a o langa kalengi le sa ngofo mafai ia lenga maua se ko fonga ngai uang fai langa faidi ile kausanga po le kasiva Lake 60 po le ongovalu ngau mai il malanga fo le pipi a makongu ngei ngau mai ile o sawele ngai molima gisio le makawai o mai le ngei e ke wo ku malanga nga o ku umam me faidi ma fai ele o faidi ko inga le o o ngai ka ia faidi wa mo kwale le o ka ko inga kikal len ko fa fonga o le ngor faidi sa fa ngoi o le 55 yang umar 555 a umar faidi da am 6 o se kangaka ele fa kuku il kai mi mai i Samoa mo i lavo se kangaka e mo le mai asa kele a fe au fai ko inga se yo o nga kangu uma ngeng sila pe nga maua i fa kalanga ko fi na pe ya makafi ya ko le mai ko inga kai min kangu uma ngeng sila o longa la ngeng sila o kangaka fa nga wenga langa sau ngai mori wa leva ngeng sila sau ngai mori wa leva ngeng sila o le meu fa koi wai fela kai ma fa finga wen o sanga kai mai le si le fiel le fela kai mi nga ka le ka fe wai ma fela o sanga ka finga wen e usu ka eo sau le fiafi e o le o sanga ka ka ku le fo in fa manguia ai ngo langa ngai o longa o le mako langa Samoa se fa am kala ku mele o le ma va mar ko inga lo kuivaki e kausonga o makama ai uso o makinga vai la yen makaukia o ke fai ko le mafanga fanga fo inga o mako mafkanga ngei le maf o mako o uso mo ko fa finge kasi mangava ngau mai ai kurong o se kangaka ilonga kaukua o le kofa mangingo o le kofa whakalai e whaukauka fo i ang fufuanga ka kongu me whai an mako ainga e le peinga maua se kala askasi o whanga ule se kangaka fie se mea umbi se whaapokonga e umbi e whapengale o langa ngai ilonga kaungu mangingo sila longa o langa ngalua i kongo e kalesia kangu mai ngai ele ka fa vai le kalesia le ni len ele foi se farsa kami nga lo foi sa i nga kupe le kalesia ye fai ele farsa mal falo nga venga o langa ka lengi la le nga sa mo i Samoa le nga fa ngai kongo i sa fai le konseki al mako kalesia konseki sa fe avai ya au kilangi ya koa o nga ngai mori nga verfa i del konseki ka ua kele makele long sau kongo nge kalesia se yo o inga kul farsa o la nga lua ya ngai yo ku wal farsa la nga lua ngai pe kai ya ngai ele kai mingwa fale kongo fo i le fie fo ngai ngi sio le kalesia ya nga abe se lor ko inga mal mako kalesia saulo ngai fa kule kalesia le i klenire era kalesia nga rua ngai karang fo ya wai kele kan kuang ngai
a longa o langa soifua ngai kongo le kalesia le fo ila mo ri maule so mo maule so langa luenga le fo gei le kalesia le mo ri ele ngang fa kai ka ma mga luenga le mo fa mo le ai mo le fa nga oia ya ai ka de fo e mangu ia lo ka ko ai nga o se kanga ka e masangi ava ai les kanga ka pispiso yo o se mo ma pu ngai le longa ngai a le mako mafukanga pe ngo fai ko o mako makua e se fer fangi pe o mako se uso e foi lá ya a fa kai le ko o nga mai fo se uso mo mako o se kanga kai fo ko le ke yo a me xar kam fo kalo ngai kang yalo ko kama aro si ke el fo ko ingala yo fo ya ke o fo dis kan ka ese le va a le fo ko ingala e malu wai me uma ya o se mo pu ngai le langa ko ngai ya ma so fuanga le mako mafukanga ya ngai ya ali marie wangi fa le kongo ka ko wainga ya ko kongo nga wa marie le wa mako mai ye pungi lo fa mo ngai ya so mo nga lo fungi le ko ye mo so ngo fuanga lang ya manguir ka poinga ngui fo ye i samo poko ngai ya so ya pa prenga fo le kai ka yo ka sa winga pa tai